ia toi whaafeilo i atu I lau whaafong anga le nei tae au, alo maea, o tā lau le nei fo I aso lua. Wa tuu mai I luma le avanoa e mawhai ai ona whaatu langa tui, mō tangata 50 tausanga anga I lunga le mātutua. O le aso wharai le nei leo le a Vave a matatatala ai le avanoa, e pe ona whaasila sila mai le tamaita I palemia Jacinda Ardern, whaatasi ma le Minister Koviti Chris Hipkins I le mai ai o le whanotanga a le kāpene tāna nafi. O le Vave mawai o avanoa mo I lātou 50 tausanga anga I lunga, Mafua le le Vave o Natali mai o le kulupu 55 tausanga anga I lunga ma le 60 anga I lunga o loo whaanga solo I le taimi nei. Ua whamtala ina I le Minister tuwinga o le vaiaso tāluai o le vaiaso sili lea ua whaamawina tālu o na whaasolo tui o le Koviti. Lea e o mai le whai unga o le vaiaso wa silia ma le lua tesi ma le 2 miliona tui ua umo na whai. Ua fesilingia po oina whaia le whai ungo le kili o le vaala o loa naulu whale I le uafu I tauranga. E ui o lea nai loa ua whaamaonia le Koviti se tasi au se talia sa faigaluega I lunga le vaa. O le vaa le neina taula I le uafu I le aso lulu. Ai whaatoa whaia siake o le Koviti o tangata na o mai le vaa I le aso to na I taluai. Masa wai whai unga I le aso sa ua whaamaonia le sfulutasi o le au vaa a le Rio de la Plata. I le vao le aso lulu ma le aso to nai, o le ana ngā lulu e ai tangata whai ngā luenga le wafu e iwa sfulu ma le lua. Ma e tuu fantasia tala o le tae au, o fo I mai whai ungo siake lua sfulu tolu o nei tangata ngā lulu e negative uma. A o talia whai ungo siake na whai loa I le tamaita I palemia Jacinda Ardern, lona le fiafia ona o lea ua sautala na o le toa iwa le au whai ngā luenga le wafu, tu sale ma le se fulu pasene ua mai a whai o lato tui pui pui le Koviti. Tu wane fo ile au vaa a le Rio de la Plata, na ole to alua o le au vaa e luas fultasi wa mai a whaia tui. O iei nei se tūlanga tau mate tangata tau ranga a o tālia whaai ungo siaki o lo wha ngā solo mō tangata whai ngā luenga a le wafu. Ua mai ale palota le au faisea a le refinery Marsden Point in Northland, ma ua palota I e tapuni a le refinery. O le refinery nei Marsden Point wana o le paule o le nofuanga o lo wha mamai le swa ua New Zealand, talu mai le a feiva se lau ono wha. Ma e tusa ma le tolu se lau ono tangata whai ngā luenga o lo iai le taimi nei. Mai al palota e langolangoina le tapuni o le refinery, ma ele ngata lao le fesilingi o le marketi o le swa ua New Zealand malana sapalai. Ai sili e ona whaingata e le tusa ma le lua se lau wha se fulu tangata whaingaluenga o le ao. I reporti wa whaalia I le fiafia le au whaingaluenga I le whai unga wa sau, ma la lātou mau, na o le tasi le stepu le wa savalia I le au whaisea. Ai mo I lātou o se au wala umi, ai mai se lava, e le tele ni ngā luenga I whangarei e ma whaiona tua iai. O se swinga tele mo le toa tele wa loa tausanga o ngā lulua I le refinery, a o ta oto fuafuanga o le tāpuni o le refinery ai suia o se wafwe tau nu uma iai le suau, lea o le asau sa o mai whafwe au noa ma le tau whaamama. A o tala noa I nei fuafuanga o ngā tutono o le tausanga fōlo o fuafue tau nu wai, ma I le ata mai o swinga a mata, whai tau miliona o vaava ai e mo o mia e toi tapena I le no fuanga o lo iai le refinery taimi nei, a wasuinga o tala noa. A o tau whao e le toa tele o tangata New Zealand o lo poloka I atu nu mamao no fuanga faanofoesea. Ua Faitioina le toitai o le act le malo mana whaai unga. O le o whai loa lo pui pui e le malo le tusa ma le wha se lau ma le tasi avanoa I no fuanga faanofoesea, mai le masino o ke topa, mō tangata o le a wai atu I le whaalinga po le expo I Dubai. O le expo le nei Dubai o le a amata mai leo lo I aso o ke topa, whaato a wha uma ia mati o le tausanga fau. A o whaalawi loa nei potu o tuuese, ua Faitioina e David Seymour le malo I le whaamua mua I lato nei. A o leo lo o paso le toa tele o lo I atunu I whafo sa ili maini o lato avanoa. Tala le One News, mo le mawele so upo no whanga faanofoesea o potu o tuuese. E mo I lato o le a whai malanga mo le expo lea o lo ave I le whaamua mua le malo. Whaalia e no whanga faanofoesea o nei potu, o le a wha o ngā ina e tangata whai ngā luenga le malo. Le au whai pisinisi, whaapea le au fiafia toi fo I mai le expo. Ai mai a Seymour, wata tau I le malo na wa ai e whaalau tele no fuanga faanofoesea, e ala I le whao ngā o isi no fuanga lo pule atu tu atasi, ai le leite kono losi toi saunga le mu, ai le o le vai whaapea I se tūlanga, e le o whai atu tu saita alo sanga, mo avanoa. Tala whaai ul tae au, e le o toi mamao ta tala au nanga fōu ala kamupania le Originair I Hawke's Bay. O le Originair o lo o whaamautu I Nelson, ma o le aso se fulufitu o le masino I lumo lo o fuafue a matawhea lua iai le vau Nelson ma Napier.
O le au nanga le a whaopopo ai whewa I ngā va'alele mo tagata Nelson, Hamilton, whaapea Palmerston North. Tolu aso le vai aso le a whea lua iai, ma o le tele lava o ana whai ngā malanga. O le alu ese mai ma le toe fo'i anga I Nelson. No whanga o taula iai au nanga le Originair, e le o iai ni whai ngā malanga tu sa o le e ni usila I le taimi nei, pita ai. O lo o tele ina uia e ala I le whao ngā o malai va'alele Wellington, au kilani, makalai estete. Tala nao le tae au, manuia le nei aso.